Эй Аллахны къуллары, кёребиз биз. Бу ахыр заманда кёрдюк да, каникулла, экзаменле, миллет, атала, анала кечеле бла джукъламайын, балаларын, сабийлерин экзаменнге хазырлап, ачхала джоюп, къыйынла салып, школну бошатдыла. Андан ары уа не боллукъду? Андан ары да къайры болса да бир иги джерге салсакъ, джашауу иги болса деп кюрешедиле, къыйынларын салып. А хакъ керти боллукъ экзаменнге нек хазырламайбыз биз кесибизни да, юйдегибизни да? Бир ишек болмагъан экзаменнге, хар адам тутуллукъ экзаменнге, Аллахны аллына сюелип, не учитель, не директор болушалмазлыкъ экзамен келлигин биле туруп аллайыбызгъа, биз ол кюнюне нек хазыр этмейбиз биз балабызны? Ол кюнюбюзге биз кесибиз нек хазыр болмайбыз? Эй Аллахны къуллары! Не болгъан бизге, не джукъу басхан бизни, не къыйынлыкъ келген бизге? Нек атханбыз биз Аллах бизге берген сыйны, кесибизникин да, тиширыуларыбызныкъын да, балаларыбызныкъын да орамгъа атып, халкъны аллына, кёзюне нек тюртгенбиз? Къачан боллукъду мунга тохтау, ахыр?